Hola amigos, aquí estamos en un nuevo video que aquí les voy a mostrar mi helicóptero y meter algodón. Empezamos. Aquí les voy a mostrar el helicóptero. Este es un botón que cuando le aprieto se oye así por el la pachuras aquí, miren. Pero el pterodáctilo es la llave del helicóptero. Con un imán que tiene ahí, miren lo que puede hacer. Ahí no agarra. Vean, quita el vidrio y la puerta. Uy. ¿Ven? Es por este imán. Y se le puede cerrar la boca. Y las alas se le pueden hacer así. ¿Ven? Y bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Denle like, suscríbanse y activen la campanita para que no se pierdan ningún video. Y compártelo con sus amigos. Adiós, los vemos en el siguiente video de Jurassic Toys World.